Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир уйӑхран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Салам пурне те ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хаклӑ юратнӑ кураканӑмӑрсем, хисеплӗ тус-юлташӑмӑрсем. Мӗнех ҫитрӗ ӗнтӗ вӑхӑт сирӗнпеле тӗл пулмашкӑн, вӑранмашкӑн, ҫӗкленмешкӗн туссем ир пулсан кӑларӑм тӳрӗ эфирта. Сирӗнпе вара эпӗ, Ольга Элимне. Ҫав тери хавас яланхиллех сире вӑратма, сире ырӑ туйӑмсем парнелеме. Паян вара эрнекун, канмалли кунсене те кӗтсе илтӗмӗр темелле ӗнтӗ. Паянхи ӗҫ кунне ирттеретпӗр те, чӑтса ирттеретпӗр те, тинех кӗлеткепе те чунпа та канма пултаратпӑр. Ҫапла вӗт-ха кӑмӑллӑ кану йӗркелетпӗр чи кирли. Пӗр-пӗр уяв кӗрекинче савӑнӑпӑр, юратнӑ тӑвансемпе пуҫтарӑнса. Уяв тенӗрен, туссем, енчен те кама та пулин саламлас кӑмӑллӑ пулсан эсир пӗлетӗр ӑҫта ҫырса ямалла. Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче Контактра социаллӑ сайтра йышӑнатпӑр сиртен илемлӗ те ӑшӑ салам сӑмахӗсем. Паянхи кун вара нихҫанхинчен телейлӗрех, нихҫанхинчен илемлӗрех, савӑнӑҫлӑрах пуласса манӑн питӗ-питӗ шанас килет. Ҫак самантра мӗн тӑватӑр-ха эсир? Пӗрисем паллах кофе, чей ӗҫеҫҫӗ, ман пекех акӑ, калӑпӑр. Теприсем апатланаҫҫӗ, тата теприсем капӑрланаҫҫӗ, тумланаҫҫӗ, илемленеҫҫӗ, ҫӑвӑнаҫҫӗ, ӗҫе каймашкӑн пуҫтарӑнаҫҫӗ. Тата теприсен вара ниҫта та каймалла мар. Вӗсем лӑпкӑнах сенкер экран умӗнче ир пулсан кӑларӑма курса киленме пултараҫҫӗ. Ҫапла вӗт-ха. Савӑнатӑп сирӗншӗн ниҫта та каймалла мар пулсан ку татах та лайӑхрах. Манӑн паян сирӗнпе туссем апат ҫимӗҫ пирки сӑмах пуҫарас килет, мӗншӗн тесессӗн иртен пуҫласа каҫченех эпир апат ҫиетпӗр. Ҫапла вӗт тутлӑ апатланма пурте питӗ юрататпӑр. Пӗрисем яланах апат ҫиессишӗн ҫунса ҫӳреҫҫӗ, теприсем вара пач урӑхла, начарланассишӗн ҫунса пурӑнаҫҫӗ. Диетӑра. Эпир ӗнтӗ хӗр-пикесем, ытларах хӗрарӑмсем, халӗ ҫуркуннехи тапхӑрта ҫуллахи тапхӑра кӗтсе илме куҫма хатӗрленетпӗр ҫапла вӗт-ха. Ҫавӑнпа та яштака кӗлеткеллӗ пулас килет пирӗн, илемлӗ пулас килет. Ҫавӑнпа ӗнтӗ ҫак тӗллевпе эпир диетӑна пӑхӑнса та пурӑнма пултаратпӑр. Мӗн ҫиме юрататӑр-ха эсир? Ҫапларах ыйту парас терӗм сире паянхи илемлӗ ир. Яланхиллех эсир ыйтӑма хутшӑнса хӑвӑр шухӑшпа паллаштарма пире пултаратӑр. Пӗлетӗр-и, специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫын мӗн ҫиме юратнине кура унӑн характер енӗсене те уҫса пама пулать иккен. Акӑ тӗслӗхрен, ҫӑнӑхпа пӗҫернӗ ҫимӗҫ юратакансем мӗнле ҫынсем-ха вӗсем? Вӗсем ыттисене начар тӑвасси пирки нихӑҫан та шутламаҫҫӗ. Пуҫаруллӑ пулманнипе, ӗҫ вырӑнне час-часах улӑштарнипе паллӑ. Ҫемьере йӑваш кӑмӑллӑ. Килтисем калани пӗр хӑлхинчен кӗрет те тепринчен тухса каять. Нерв чирӗсемпе, кӑмӑл пусӑрӑннипе нушаланаҫҫӗ ытларах чухне. Ҫӗрулми юратакансем мӗнлерех ҫынсем-ха? Эсир ҫӗрулми юратаканскерсем. Чылай чухне флегматиксем, хӑяккӑн выртма юратакансем, анчах ӗҫре питӗ-питӗ пултаруллӑ. Тӗрӗс йышӑну тӑваҫҫӗ, ачасене хӑтлӑха юратаҫҫӗ, кӗнеке вулама наукӑпа ҫыхӑннӑ тӗрлӗ йышши телепрограмма курма кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫӗрулми юратакансем остеохондроз, подагра чирӗсемпе ытларах чирлеҫҫӗ. Пылак ҫиме юратакансем. Мӗнлерех ҫынсем-ха эсир? Хӑйсен тӗллевӗ патне ҫирӗп утакан, лару-тӑрӑва тӗрӗс хаклакан ҫынсем. Пуҫ миме вӗсен ҫав тери лайӑх ӗҫлет. Ҫав вӑхӑтрах вӗсен вӑй-халӗ хӑвӑрт чакать, ҫавӑнпа та вӗсем пылак тутансах тӑраҫҫӗ. Ку вара сахӑр диабечӗн чирне пуҫарма, самӑрӑлма пулӑшать. Ҫапларах, туссем. Ҫавӑнпа та мӗн калама пултаратпӑр, пылак ытларах нумай ҫиме юрамасть. Ҫапла вӗт-ха. Хӑш чухне вара ҫисен те лайӑх. Акӑ ӗнтӗ кунта каланӑ, вӑй-хӑват хушӑнать, энерги хушӑнать чунра. Пурӑнас килсе тӑрать. Пылак ҫимӗҫ пирки татах та сире тӗплӗнрех каласа кӑтартӑп-ха, кӑшт каярах. Эсир те, паллах, каласа кӑтартма пултаратӑр мана. Мӗн ҫиме юрататӑр эсир пурнӑҫра? Мӗн ытларах ҫиме тӑрӑшатӑр? Тен, сирӗн хушӑра тӗрӗс апатланакансем те пур, тен, диетӑра ларакансем те пур. Каласа кӑтартӑр пире хӑвӑр пурнӑҫри йӗркепе паллаштарсамӑр. Халӗ ӗнтӗ вӑранса ҫитмешкӗн илемлӗ юрӑпа киленер-ха. Ирпе ирех пусӑрӑнчӑк кӑмӑл-туйӑмпа вӑрантӑр пулсассӑн пурӑнмашкӑн, кашни самантпа киленмешкӗн ниепле те вӑй-хӑват ҫитнине туймастӑр пулсассӑн туссем шоколад ҫиме ан манӑр. Пылак ҫиме эпир пурте юрататпӑр ҫапла вӗт-ха. Канихвет, пирожное, шоколад, торт, мӗн тери тутлӑ ҫапла вӗт-ха. Ӑсчахсем палӑртнӑ тӑрӑх, шоколадра чуна лӑплантарма пулӑшакан, канлӗх кӳрекен ятарлӑ компонентсем ҫав тери нумай. Хура тӗслӗ шоколад савӑнӑҫ туйӑмне аталантарать. Унри кофеин хастарлӑха ӳстерет. Унсӑр пуҫне шоколад юн тымарӗсене сарать, чӗре таппине вӑйлатать иккен. Ҫавӑн пекех хӑшӗ-пӗрисен шухӑшӗпе шоколад рак чирӗсемпе кӗрешме те пулӑшать. Шоколад ачасемпе ватӑсемшӗн, арҫынсемпе хӗрарӑмсемшӗн, спортсменсемпе ӑс-тӑн енӗпе ӗҫлекен ҫынсемшӗн ҫав тери усӑллӑ. Анчах та, анчах та ӑна ытлашши ҫиме юрамасть ҫапла вӗт-ха. Шоколад вӑл самӑрӑлма пулӑшать ҫынна. Ҫавӑнпа та ӑна ытлашши нумай ҫиме юрамасть. Тӗрлӗ ҫупа пуян тата кофеинпа. Пурпӗрех вӑл ҫӗр ҫинчи чи тутлӑ ҫимӗҫ пулса тӑрать. Ҫапла вӗт-ха. Ҫавӑнпа та эпир чунра вӑй-хӑват ҫитменнине туятпӑр пулсассӑн, пусӑрӑнчӑк кӑмӑлпа ҫӳретпӗр пулсассӑн, пылак ҫиме тӑрӑшатпӑр, пылак ҫиме ӑнтӑлатпӑр. Ҫапла вӗт-ха. Акӑ, эпӗ те тӗслӗхрен туссем пӗлетӗр-и, пылак ҫиме юратакансен шутне кӗретӗп. Питӗ юрататӑп шоколад, канихвет, пӗр-пӗр тутлӑ торт, пылак торт. Ман шутпа, пултарулӑх анинче ӗҫлекен ҫынсем чӑнах та пылак ҫиме юратаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн ӗнтӗ яланах хаваслӑ кӑмӑлпа ҫӳремелле. Пирӗн кӑна мар ӗнтӗ, пурин те. Акӑ эпӗ тӗслӗхрен илсе кӑна калатӑп. Халӑхпа пирӗн яланах пӗр хум ҫинче пулмалла. Ҫапла вӗт-ха, сире савӑнтарас тесе, сире ӑшӑ та ырӑ туйӑмсем парнелес тесе пирӗн хамӑрӑн та ҫак туйӑмсемпе пуян пулмалла. Ҫавӑнпа та вӑй-хӑват хушӑнтӑр тесе, кӑмӑл лайӑх та ырӑ, хаваслӑ, савӑнӑҫлӑ пултӑр тесе эпир те пылак ҫиме ҫав тери юрататпӑр. Паянхи илемлӗ ир те кун лайӑх иртсе кайтӑр тесессӗн, канмалли кунсене тулли кӑмӑлпа кӗтсе илес тесессӗн, кофе е чей ӗҫсе киленсе ларнӑ май пӗр-пӗр шоколад е канихвет ҫисе илни те пӑсмасть. Ку вӑл кӑмӑл-туйӑма ҫӗклӗ ҫапла вӗт. Паянхи илемлӗ кун вара ҫӑлтӑрсем мӗн калаҫҫӗ-ха? Кун пирки халех пӗлетпӗр, гороскоппа паллашатпӑр. Сурӑхсем. Кампа та пулин чуна уҫса калаҫас киле ҫӑлтӑрсем сире ҫывӑх ҫынсемпе тӗл пулма сӗнеҫҫӗ. Вӑкӑрсем. Ҫул ҫинче чӑрмавсем тупӑнсах пырӗҫ. Кашни вак-тӗвеке чӗрене ҫывӑх йышӑнмасан, пур япалана та тимлӗх уйӑрмасан кун ӑнӑҫлӑ иртӗ. Йӗкӗрешсем. Ниҫта та васкамалла мар, никама та нимӗн те ӗнентермелле мар. Лӑпкӑнах хӑвӑр ӗҫсемпе аппаланӑр, канӑр. Раксем. Ытти ҫынсем умӗнче эсир ҫав тери лайӑх пуласшӑн. Хӑвӑра ырӑ енчен кӑна кӑтартасшӑн ҫунатӑр. Ҫӑлтӑрсем сире лӑпкӑрах пулма сӗнеҫҫӗ. Арӑслансем. Малашлӑхра мӗн хыҫҫӑн мӗн тумаллине палӑртма ӑнӑҫлӑ кун. Ҫывӑх ҫынсемпе лӑпкӑрах пулма тӑрӑшӑр. Хӗрсем. Сӑмсана кирлӗ мар чӗре чикни килӗшӳсӗр. Калаҫусенче хӑвӑрӑн вӑрттӑнлӑха та уҫса парас хӑрушлӑх пур. Асӑрханӑр. Тарасасем. Вӑй-хӑват ҫӑлкуҫ пек тапса тӑрать, эсир тем тума та хатӗр. Нумай тимлӗх ыйтакан ӗҫсем лайӑх пурнӑҫланса пырӗҫ. Скорпионсем. Малашлӑха пысӑк витӗм кӳрекен ыйтусене татса пама халӗ ӑнӑҫлӑ тапхӑр мар. Кулленхи пӗчӗк ӗҫсене ытларах тимлӗх уйӑрӑр. Ухӑҫӑсем. Кулленхи ӗҫсене пурнӑҫлама та йывӑр пулнине туятӑр. Тимлӗрех пулӑр, хӑвӑра алла илӗр. Тукачакисем. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ кӑткӑс лару-тӑрӑва лекес хӑрушлӑх пур. Ҫӑлтӑрсем асӑрхаттараҫҫӗ, калаҫусенче вӑхӑтра ҫӑвара шыв сыпӑр. Шывтӑкансем. Кун савӑк самантсемпе кӗтмен парнесемпе пуян пулма шантарать. Чунри ҫутӑ та хавас туйӑма нумайлӑха упраса хӑварма тӑрӑшӑр. Пулӑсем. Пурнӑҫра чылай ҫӗнӗ улшӑну пулса иртӗ. Ҫӗнӗ пулӑмсене лӑпкӑн йышӑнма пӗлӗр. Шансах тӑратӑп, тусӑмӑрсем, паянхи илемлӗ кун сирӗн ӑнӑҫлӑ пуласса. Кун лайӑх та хаваслӑ иртсе кайтӑр тесессӗн лайӑх апатланма, тӗрӗс апатланма ирперех ан манӑр. Ку вӑл вӑй-хӑват хушӗ, кӑмӑла та лайӑх витӗм кӳрӗ. Анчах та фастфудпа апатланма кирлӗ мар, туссем. Халӗ шӑпах манӑн ҫак хатӗр апат пирки каласа кӑтартас килет-ха сире. Фастфуд тетпӗр эпир ӑна. Урӑхларах каласассӑн, хатӗр апата ҫырткаласа илесси паян ӗнтӗ нумай ҫыншӑн анлӑ сарӑлнӑ. Апат пӗҫермесӗр, вӑхӑта пустуй пустуй сая ямасӑр эпир хатӗр апата туянатпӑр та ҫырткаласа илетпӗр те акӑ ӗнтӗ хырӑм та тӑранчӗ тесе шухӑшлатпӑр. Ҫапла вӗт-ха. Хот-дог, гамбургер, сэндвич, шаурма, чуста ӑшӗнчи сосиска, чипсы тата тата ытти те. Ҫакӑн пек хатӗр апата паянхи кун кирек хӑш самантра та, кирек хӑш вырӑнта та туянма май пур. Ҫапла ведь ӑна кирек мӗнле лавккара та, кирек мӗнле киоскра та сутаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ хырӑм выҫсассӑн пирӗн пӗҫерес килмест-ҫке. Пустой вӑхӑта сая ярас килмест, пирӗн ывӑнса ҫитет пӗр ҫапла ведь-ха. Хӗрӳ тапхӑрта пурӑнатпӑр-ҫке. Ҫавӑнпа та апат пӗҫерме те канлӗ, йӗркеллӗ ларса апат ҫиме те хӑш чухне вӑхӑт ҫитерейместпӗр. Шӑпах ҫакӑн пек фастфудпа апатланатпӑр та. Хӑшӗ-пӗрисем ҫак апат пирки ытла шутласах каймаҫҫӗ. Вӑл ҫав тери пысӑк сиен кӳрет пирӗн организма. Теприсем вара апат ҫиме юраманни, ҫакӑн пек апата ҫиме юраманни пӗлеҫҫӗ, анчах та хӑйсене ниепле те тытса чараймаҫҫӗ. Ҫапла вӗт-ха. Канмалли кунсенче те пулин, ӑҫта та пулин кайса ҫак фастфуда ҫисе чунӗсене кантараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хӑйсем кӑна мар-ха, ачисене те ҫитереҫҫӗ. Ку вӑл вара питӗ япӑх йӑла, туссем. Паллах ӗнтӗ, уйӑхне пӗр-пӗр хот-дог е сэндвич ҫини вӑл организма пысӑк шар кӑтартмасть, анчах та кашни кун час-часах, тӑтӑшах ҫакӑн пек апата усӑ курни кулленхи пурнӑҫра организма шар кӑтартать. Тӗрлӗ чиршӗн вӑл аталану аталанмалли япала хатӗр пулма пултарать. Ҫавӑнпа та ҫакна шута илмелле, туссем. Тӗрӗс апатланмалла, хамӑра юратмалла. Кайран ӳкӗнес мар тесессӗн, кайран тӗрлӗ йышши чирпе аптӑрас мар тесен малтанах хамӑр сывлӑх пирки лайӑх шухӑшламалла. Ҫапла вӗт-ха, эсир те ман шутпа манпа килӗшетӗр. Ыйтӑма хутшӑнма васкӑр тесе пӗлтеретӗп, каласа хӑваратӑп. Тепӗр хутченех мӗнле апат ҫиме кӑмӑллатӑр эсир, мӗн ытларах сире илӗртет, тыткӑнлать, мӗн ҫиме юрататӑр эсир. Ыйтӑма хутшӑнса хӑвӑр шухӑша палӑртма пултарӑр. Халӗ ӗнтӗ черетлӗ илемлӗ юрӑпа киленер-ха, вӑранса ҫитетпӗр. А ку этисемпе пӗрле. Кӗлӗ, кӗлӗ, кӗл чечекӗ, пуринчен те хитре чечек теҫ. Мана хӗрлисем, шуррисем те, сар хӗвел пек саррисем те илӗртеҫ куҫа. Анчах эпӗ пӗлетӗп, иртнине асра тытатӑп, йӗпписем ҫикеҫ. Кӗл чечекӗн суранӗ хальхи кун та сывалмарӗ, чун-чӗрем йӗрет. Кӗл, кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вичкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вичкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Чуна, чуна, чун илеме, пурнӑҫра юратура та чи кирли. Хура мар ҫутӑ туйӑм ӗмӗрех ҫамрӑклӑхра кӑвайт пекех ҫунни. Хитрине юрататпӑр, куҫсене анчах шанатпӑр тепӗр чух. Мӗн-ма йӗппипе чышӑнатпӑр, тарӑнах суранлататпӑр ӗмӗрех чуна. Кӗл, кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вичкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вичкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Маншӑн эс чи хитри. Кӗл, Кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вӗҫкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вӗҫкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Пурне те тепӗр хутченех ырӑ та хаваслӑ ир сунатӑп акӑ ӗнтӗ. Ӑшӑ та илемлӗ салам ҫырӑвӗсемпе паллаштармалли самант та ҫитрӗ туссем. Вӑхӑта пустуй сая ямасӑр пуҫлам. Мы хотим поздравить сегодня Петрова Олега Александровича с днем рождения. Мы желаем тебе долгих и счастливых лет жизни, неугасаемой энергии и только позитивных мыслей. Пусть твое крепкое сердце не чувствует горести и грусти и всегда бьется в умеренном ритме, без волнений и расстройств. Пусть работа только радует тебя и не будет в тягость. Все задуманные дела складываются наилучшим образом, а прибыль бьет по твоему карману с ощутимой силой. Счастья тебе и железного здоровья. Тесе саламлаҫҫӗ Олег Александровича эпир те ӑшшӑн саламлатпӑр. Евгения Петрова ӑсатнӑ ҫакӑн пек илемлӗ ӑшӑ салам сӑмахӗсем. Вырӑсла паллах, пурпӗрех кӑмӑллӑ ман шутпа ҫапла вӗт. Ырӑ ир пултӑр, Ольга. Эпир сирӗн кӑларӑмпа усӑ курса Елчӗк районӗнчи Анатри Тимеш ялӗнче пурӑнакан Полиевтова Валентина Николаевнӑна, юратнӑ аннене, хунямана, асаннене ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Санӑн кашни куну савӑнӑҫпа тулли пултӑр. Хӗвел шевли евӗр ҫиҫтӗр сан сӑну. Тус-тӑвансемпе пурнӑҫ илемне туйса кӑна пурӑнмалла пултӑр сан ялан. Сана хисеплетпӗр, ҫак пурнӑҫра чи ыррине кӑна сунатпӑр. Вӑрӑм ӗмӗр пурӑнма юман пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хӑват сунатпӑр. Санӑн ырӑ та уҫӑ чун-чӗрене яланах ҫывӑх ҫынсен юратӑвӗ ӑшӑтса тӑтӑр. Мӗн пуррине, мӗн пур япӑххине манса лайӑххине чунра упраса, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе сывлӑхпа кӑна утмалла пултӑрсан, саламласа илемлӗ юрӑ парнелеме ыйтатпӑр. Саламлаканӗсем ывӑлӗ Дмитрий, кинӗ Надежда, мӑнукӗсем Диана, Даша, Рома тата Косоровсен ҫемйисем. Ҫапларах ӑшӑ салампа ҫитнӗ. Валентина Николаевна сире ӑшшӑн саламлатпӑр эпир ҫуралнӑ кун ячӗпе. Тепӗр салам. Эпир хамӑрӑн ҫывӑх ҫынна сирӗн кӑларӑмпа усӑ курса саламлас тетпӗр. Патӑрьел районӗнчи Чӑваш Сӑкӑт ялӗнче пурӑнакан хамӑрӑн кӗрӗвӗме хамӑрӑн кӗрӗве Сулагаев Сергей Анатольевича ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫе ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнмашкӑн ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Саламлаканӗсем Алманчӑ ялӗнче пурӑнакан Петровсен ҫемйисем, Елчӗк районӗнче пурӑнакан Полиевтовсен ҫемйисем тесе саламлаҫҫӗ. Сергей Анатольевича эпир те ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫак сӑмахсем ҫумне паллах ӗнтӗ хутшӑнатпӑр. Черетлӗ саламлӑ ҫырупа паллаштарам сире, туссем. Эпир паянхи ҫурхи илемлӗ кун хамӑрӑн юратнӑ ҫыннӑмӑра Долгова Тамара Ивановнӑна 65 ҫулхи юбилей ячӗпе саламлас тетпӗр. Ӗнер апрель уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче вӑл хӑйӗн сумлӑ юбилейне паллӑ турӗ. Хаклӑ та юратнӑ аннеҫӗм. Эпир икӗ ывӑлӗ Сергей тата Юра пире ҫут тӗнчене ҫуратса янӑшӑн, мӗн пӗчӗкрен ҫитӗнтерсе, вӗрентсе кӑларса ҫын туса, аслӑ пӗлӳ парса пысӑк ҫул ҫине кӑларнӑшӑн, ҫӗр ҫумне ҫитиччен ӑш сӑмахсем каласа пуҫ таятпӑр сан умӑнта. Чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗр, ӑнӑҫу, телей сунатпӑр. Хирӗҫтерни те, тарӑхтарни те пулнӑ пулӗ ача чухне, пуриншӗн те каҫар пире. Каҫсерен ҫывӑрма выртсан канлӗх пултӑр, ир тӑрсан ырлӑх пултӑр. Пӗр аллинче пурлӑх, тепӗр аллинче ырлӑх. Ҫав пурлӑхпа ырлӑха йӑтса ҫӳреме ҫирӗп сывлӑх пултӑр. Ҫӗр ҫинче мӗн чухлӗ хурӑн, ҫавӑн чухлӗ эсӗ савӑнса пурӑн. Саламлаканӗсем ывӑлӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем, ҫывӑх тус-тӑванӗсем. Илемлӗ юрӑ парнелеме ыйтатпӑр тесе саламлаҫҫӗ Тамара Ивановна Долгова сире 65 ҫулхи юбилей ячӗпе. Ӗнер паллӑ тунӑ тесе палӑртса хӑварнӑ ӗнтӗ. Шанатпӑр чаплӑ, хаваслӑ, савӑнӑҫлӑ паллӑ тунӑ пулейсер ҫак чаплӑ уява кӗрекере тус-тӑвансемпе пуҫтарӑнса. Ӑшшӑн тепӗр хутченех пурне те саламлатпӑр уявсемпе. Халӗ ӗнтӗ илемлӗ юрӑ йышӑнсамӑр. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, Килене амӑш патне тӗпренчӗксем. Виҫҫӗшӗ, виҫҫӗне, виҫҫӗшне, виҫҫӗнче, мӗнле анне, чун-чӗрисем кӗтнӗ ачисене. Вартан юхаҫҫӗ куҫҫулӗсем, пичӗнче ҫапла кӗтет кашни килте, кашни анне. Пилеш ҫинче пилеш кайӑксем, ман чуна сиссе юрлаҫҫӗ шывӗсем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, килене амӑш патне тӗпренчӗксем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, килене амӑш патне тӗпренчӗксем. Пахчара ҫуркунне каҫхине каҫӑхса ытла тӑсса ан юрлар-ха пилеш кайӑксем. Шӑплӑха сас ҫурса таврана янраса чуна уҫса ман кӑмӑла илемлӗ юрӑсем. Пилеш ҫинче пилеш кайӑксем, ман чуна сиссе юрлаҫҫӗ шывӗсем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, килене амӑш патне тӗпренчӗксем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, килене амӑш патне тӗпренчӗксем. Аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем, килене амӑш патне тӗпренчӗксем. Сывлӑх сунатӑп пурне те тепӗр учене хаклӑ юратнӑ кураканӑмӑрсем, ир пулсан кӑларӑм тӳрӗ эфирта. Сирӗнпе пӗрле эпӗ Ольга Элемен, ҫав тери хавас пӗрле пулмашкӑн. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче кӑҫалхипе 23-мӗш хут халӑхсем хушшинчи балет фестивалӗ иртет. Шӑпах ҫак фестиваль паян уҫӑлать. Ку фестиваль пирки тӗплӗнрех пӗлер-ха. Пирӗн патра хӑнара Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, оперӑпа балет театрӗн режиссер-постановщикӗ Анатолий Владимирович Ильин. Анатолий Владимирович, сывлӑх сунатӑп сире, ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир пултӑр. Мӗнле каламалла, эсир ирех мана чӗнтӗр те, манӑн сире чи малтан хамӑр театрӑн афишипе паллаштарас килет, балет афишипе. Хаваспа, эпир паллашма хавас. Паян сирӗн ҫав тери палӑруллӑ самант тесе калас килет, пысӑк уяв. Чӑн малтанах сире уявпа саламлатӑп. Паян фестиваль уҫӑлать. Ҫак фестиваль пирки шӑпах пире тӗплӗнрех каласа парсамӑр, программипе паллаштарсамӑр. Ку пирӗн афиша фестивальте, балет фестивалӗнче иртекен спектакльсене илсе килтӗм. Сире паллаштарас килет, куракансене паллаштарас килет. Ҫакна кӑтартма пулать пулсан, паян каҫхине 18 сехет 30 минутра пирӗн 23-мӗш балет фестивалӗ, тӗнчери балет фестивалӗ пуҫланать. Аттила легенда ҫуралнӑ спектаклӗ пулать. Вӑл, мӗнле каламалла, питӗ интереслӗ спектакль. Кӗвӗҫӗ, композиторӗ, манӑн чи хаклӑ юлташ Андрей Галкин ҫырнӑ хореографӗ, театрӑн балет художество пуҫлӑхӗ Даниил Селимбаев Чӑваш патшалӑх хуҫин гранчӗ пулӑшнипе лартнӑ. Питӗ, питӗ интереслӗ спектакль. Манӑн даже манӑн кунта спектакль афишине те кӑтартас килет. Курӑр-ха тархасшӑн. Вот ҫакӑн пек афиша. Вот. Чӑнах та питӗ илемлӗ. Ҫак Аттила балет вӑл чылай конкурсра ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫнӗ ҫапла вӗт-ха. Чӗнтӗрлӗ чаршав ҫулсеренех иртекен фестивальте те пӗрре мар палӑрнӑ. Ҫавӑнпа та питӗ чаплӑ балет. Пӗрремӗшӗ чи ҫав чӗнтӗрлӗ чаршавра пӗрремӗшӗ каларӗҫ чи интереслӗ спектакль терӗҫ. Кунта кӗвӗҫӗне Андрей Галкина та палӑртрӗҫ, хореографа та палӑртрӗҫ. Хореографӗ каларӑм ӗнтӗ, Данил Селимбаев терӗм. Унта чи пысӑк роле вылякан артиста та палӑртрӗҫ. Манӑн кунта программӑра пурччӗ-ха эпӗ ҫав ачан, ҫамрӑк ачан ятне манса карӑм. Анчах та питӗ вӑйлӑ, питӗ интереслӗ, питӗ тетлӗ спектакль пулчӗ. Пурте пырса курасса паян шанатпӑр ҫапла вӗт-ха. Шанатпӑр. Шӑпах фестиваль ҫак балетпа уҫӑлать. Чи чаплӑ, хӑйне евӗрлӗ, кӑсӑклӑ балетпа. Вот афишӑпа каллех паллаштарас пулсан, кунта балет, тӗрлӗ балет жанрӗсем пулаҫҫӗ. Каласан, кунта классикӑллӑ балет та пулать, ҫӗнӗ классикӑллӑ балет та пулать. Хӑйӗн чӗлхе балетӑн тӗрлӗ тӗслӗ пластикӑллӑ театрта Мускавран килет хӑй хӑйӗн тӗрлӗ чӗлхипе, балет чӗлхипе. Ачасене валли икӗ балет кӑтартаҫҫӗ. Улттӑмӗш числара, ака уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче «Золушка» ятлӑ икӗ пайлӑ балет пулать. Ӑна кӗввине Сергей Прокофьев ҫырнӑ. «Золушка» чӑвашла каласан «Кӗлпике». Улттӑмӗш числара, 13-мӗш числара «Конек Горбунок» ятлӑ балет, виҫӗ пайлӑ Родион Щедрин кӗвӗленӗ кӗввине. Вот ачасене валли те икӗ спектакль пулать. Кашни ҫул балет фестивалӗн шайӗ ӳссе пырать, аталанса пырать. Кунта пӗлетӗр ӗнтӗ, пирӗн Раҫҫей президенчӗ Владимир Владимирович Путин 2019 ҫула театр Паллах. Театр ҫулӗ тесе палӑртрӗҫ. Вӑл енӗпе тата Шупашкар кӑҫал 550 ҫул тултарать. Вот ҫав уявсен ячӗпе пирӗн балет театрӗ, Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ ҫак 23-мӗш балет фестивальне каламалла. Тата та анлӑрах ирттерет ҫапла вӗт ҫак уявсене халалласан. Тӗрӗс, тӗрӗс. Татах та ҫӳллӗрех шайра иртет. Тӗрӗс калатӑр, ҫӳллӗ шайра иртет. Пирӗн фестивале уйрӑм солистсене кӑна мар, уйрӑм ушкӑнсене те чӗнеҫҫӗ. Кунта пирӗн патра виҫӗ ушкӑн пулать. Вот пӗлтӗр пирӗн пата кунта килсе карӗҫ пирӗн фестивальте хӑйӗн пултарулӑхӗпе театр Панфилова Пермь хуларан пӗлтӗр килсе тӗлӗнтерчӗҫ хӑйсен пултарулӑхӗпе. Кӑҫал та эпир вӗсене чӗнтӗмӗр. Вӗсем пирӗн пата балет сюита Толстов ятлӑ балет спектакль илсе килеҫҫӗ. Кунта Толстой ҫырнӑ тӗрлӗ калавсемпе ултӑ хореограф, ҫамрӑк хореограф Васильев балет артистсен мастерскойӗнче тертлекенсем хӑйсен пултарулӑхне каласа параҫҫӗ. Вот ултӑ хореограф пӗрлешсе хӑйсен спектакльне тӗрлӗ тӗслӗ лартнӑ. Вот вара ҫак Спектакль питӗ интереслӗ. Хӑйне евӗрлӗ ҫӗнӗлӗх ҫапла вӗт-ха. Ҫапла, ҫапла. Вӗсен, мӗнле каламалла, ҫӗнӗ балет чӗлхипе лартнӑ спектакль пулать. Ҫӗнӗ варкӑш кӗртеҫҫӗ вӗсем эппин ҫак балета. Балет пултарулӑхне. Тӗрӗс калатӑр. Ага. Ҫавӑнпа пӗрлех Мускавран новый балет пирӗн пата «Опасные связи» ятлӑ спектакль илсе килет. Ку питӗ паллӑ театр, 5 ҫул ӗҫлет вӑл. Новый балет теҫҫӗ вӗсене. Вӑл «Опасные связи» балет ой, ман тӗрӗс каласчӗ, Шадеролла де Лакка ҫырнӑ роман тӑрӑх лартнӑ ҫак спектакле. Хореографӗ Саная Авеспян лартнӑ. Тата пирӗн пирӗн мӗнле каламалла тӑвансем пӗрле юнашар пурӑнакансем Мари театрӗнчен, оперӑпа балет театрӗнчен пирӗн пата Эсмеральда ятлӑ спектакль илсе килеҫҫӗ. Питӗ интереслӗ. Ӑна паллӑ хореограф халь калаҫҫӗ Мариэл, Мариэл Республикин культура министрӗ Иванов лартнӑ. Вӑл малтан театрта ӗҫлетчӗ, худож... театрӑн балет художество пуҫлӑхӗ пулса ӗҫлетчӗ. Халь министр культуры Иванов. Вот вӑл лартнӑ спектакль. Вот кунта мӗнле каламалла, тӗрлӗ жанрлӑ спектакльсем пулаҫҫӗ. Вот вара гала-концертра тӗрлӗ солистсем пулаҫҫӗ. Манӑн таҫта афиши те пулмалла. Бразилирен темиҫе паллӑ солистсем килнӗ. Хӑнасем Тутар патшалӑх академии оперӑпа балет театрӗнчен солистсем килеҫҫӗ. Питӗ-питӗ интереслӗ пулмалла. Тӗрӗссипе каласан, гала-концерта билетсем сутса пӗтерчӗҫ те пулмалла. Юлман та. Юлман та. Вот мӗнле каламалла, балет фестивалӗнче питӗ интереслӗ спектакль, тӗрлӗ спектакльсем пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ театра юратакансене, куракансене хамӑр театра ҫак фестивале сума сунса чӗнесшӗн. Мӗнле каламалла, чуна пырса тивекен, шухӑшлаттаракан, шухӑшлаттаракан, пуҫа ҫуракан спектакльсем пулмалла пуль тесе шутлатӑп. Вот. Чӑнах та ҫапла. Эппин кирек хӑш ӳсӗмри ҫынна та тивӗҫтерекен ҫапла вӗт чунпа та кӗлеткепе те канма май паракан тӗрлӗ жанрлӑ спектакльсем пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пурне те пӗр йыхравлатпӑр. Ку фестиваль пирӗн ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнчен пырӗ ҫапла вӗт-ха. 14-мӗшӗнче пысӑк гала-концертпа вӗҫленӗ. Пурне те йыхравлатпӑр. Мӗн калас килет, Чӑваш Енри пултаруллӑ ушкӑнсем кӑна мар, эппин тӗнчипех паллӑ артистсем, тӗнчипех паллӑ ушкӑнсем килсе спектакльсенче хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарӗҫ. Ҫапла ведь? Ман тата тепӗр кӑштах хушса калас килет фестиваль пирки. Кунта пирӗн фестивале, пирӗн уява ялан балет, ялан паллӑ балет критикӗсем килеҫҫӗ. Вӗсенчен Максаков Александр Мускавран пулать, тӗнчери паллӑ Наталья Зазулина Санкт-Петербургран, вӑл паллӑ балет критикӗ, Ваганов хореографи академи педагогӗ тата искусство кандидачӗ пулать. Тата Раҫҫей Федерацийӗн театр деятелӗсен пӗрлешӗвӗнчен пирӗн пата Ольга Кораблина килет. Вӑл музыкӑллӑ театр пайӗсен хуҫи. Вот. Мӗн тери пысӑк ҫынсем. Мӗн тери пысӑк ҫынсем, мӗн тери пысӑк критиксем, балет критикӗсем килеҫҫӗ. Тӗлӗнсе каймалла. Вот. Ҫав тери. Тата мӗн каласа, мӗн каламалли пурччӗ-ши манса кайсарчӗ. Аса илӗпӗр, Анатолий Владимирович, хальлӗхе кӗске тӑхтав туса илер-ха эпир ҫапла вӗт-ха. Татах та калаҫӑпӑр-ха ку фестиваль пирки. Тепӗр хутченех пурне те йыхравласа хӑварӑпӑр-ха. Туссем, пирӗнпех юласса эсир шансах тӑратпӑр. Ырӑ каҫ пултӑр сире, туссем, пурне те. Ытарайми эсир пурте паян. Парсамӑр ирӗк юрӑ пуҫлама. Хисеплесе сире чунтан вартан. Ҫӗре ҫити таятӑп пуҫӑма. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ӑшпиллӗхпе илемлӗ ҫут тӗнче. Эппин пӗрне-пӗри телей сунар. Хӗвеллӗ ҫӳл тӳпемӗр айӗнче пӗр йӑвари пек лайӑх пурӑнар. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ҫӳлтен ҫӳле ҫӗклер ҫӗршыв ятне. Вӑл пирӗншӗн тӑван килпе танах. Ыр тӗслӗх кӑтартса ыттисене. Пӗр сумлӑ ӗҫ тӑвар кашни кунах. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Хисеплӗ кураканӑмӑрсем, тепӗр хутченех аса илтеретпӗр. Паян Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче кӑҫалхипе 23-мӗш хут халӑхсем хушшинчи балет фестивалӗ пуҫланать. Пирӗн патра шӑпах хӑнара оперӑпа балет театрӗн режиссер-постановщикӗ Анатолий Владимирович Ильин. Анатолий Владимирович, пире ҫав тери тӗплӗн каласа кӑтартрӗ эсир ҫак фестиваль пирки, программӑпа та тӗплӗн паллаштартӑр. Халь ӗнтӗ пӗлес килет. Пӗрре те иккӗленместпӗр эпир, оперӑпа балет театрӗ пурнӑҫпа пӗртан утать ҫапла вӗт. Сирӗн репертуар ҫав тери пуян. Эсир хӑвӑр репертуара мӗнлерех майпа ҫӗнетсе пыратӑр? Паллах, кашни ҫул эпир ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ спектакль лартатпӑр. Хальхи вӑхӑтра театр репертуарӗнче 63 спектакль пирӗн. Вӗсен хушшинче опера, опера спектаклӗсем те, оперетта спектаклӗсем те, балет спектаклӗсем те, ачасене валли ҫырнӑ юмахсем те, балет ачасене валли ҫырнӑ, лартнӑ балет юмахӗсем те пур. Тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынна валли. Ҫавӑнпа та Ҫапла, ҫапла. халӑх кӑмӑлласа ҫӳрет. Халӑх кӑмӑлласа ҫӳрет. Пирӗн питӗ куракансем питӗ балет юратаҫҫӗ. Вырсарни кунсенче, шӑматкунсенче кӑнтӑрла пирӗн пата юмахсем пырса кураҫҫӗ. Ачасемпе кӑна мар, ачасемпе аслисем те пӗрле, ашшӗ-амӑшӗсем те пӗрле пыраҫҫӗ. Вара пирӗн спектакльсем ачасене кӑна мар, вӗсен ашшӗ-амӑшӗсем те пулать теме юрать. Вот интереслӗ иртеҫҫӗ. Залта яланах ҫын нумай. Ку вӑл савӑнтарать. Ҫакӑ чи пахи ман шутпа кирек мӗнле артистшӑн та. Пӗлетӗр, Анатолий Владимирович мана яланах кӑсӑклантарать. Оперӑпа балет театрӗ вӑл маншӑн пач урӑхла тӗнче. Ҫапла ведь урӑхла темӗнле асамлӑ тӗнче. Ҫакӑнта артистсем те урӑхларах. Вӗсем пач улшӑнса тӑраҫҫӗ. Мана кӑсӑклантарать ҫак оперӑпа балет театрӗнче, спектакльсенче выляс кӑмӑлпа ҫунакан ҫынсен, артистсен мӗнле пулмалла-ха вӗсен? Мӗнле енсемпе палӑрса тӑмалла? Ой, тӗрӗс каларӑр ӗнтӗ. Вӑл пирӗн театр питӗ сарлака, масштаблӑ театр. Кунта кунта пирӗн тӗрлӗ артистсем ӗҫлеҫҫӗ. Оркестр артисчӗсем, солистсем, хор артисчӗсем, балет артисчӗсем. Тата пирӗн унта ытти техникӑллӑ специальностьсем ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пӗтӗмӗшле каласан пирӗн театр чи пысӑк театр республикӑра. Эпир унта ӗҫленӗшӗн питӗ мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Унта ӗҫлес килет. Вот эсир калар, мӗнле артистсен мӗнле пулмалла тесе. Паллах, кашни жанрта ӗҫлекен артистсен хӑйсен мӗнле каламалла тытканулӑхӗ, хӑйсен хусканӑвӗ палӑрса тӑрать. Солистсем кӑштах кӑштах ман сас пур текелесе сассине кӑларса хытӑрах калаҫаҫҫӗ. Балетра ӗҫлекенсем вӗсен вӗсене урамра пынӑ чухне те вӗсен хусканӑвӗпе мӗнле Акӑш евӗр вӗҫсе ҫӳреҫҫӗ пулӗ ҫапла ярӑнса. Мӗнле калаҫҫӗ, вот урамра кӑштах вот темле вырӑн курсан та вӗсем кӑштах сиксе балетре сиксе вӗҫсе каҫаҫҫӗ пулин те пӗр-пӗр лачака курсан калӑпӑр. Тӗрӗс, лачака курсан вот ҫавӑн пек ҫӳреҫҫӗ. Оркестрта вылякансем, мӗнле каламалла, вӗсем тарӑн шухӑшлӑ, хӑйсен инструменчӗ ҫинче вылянӑ пек, вот ҫавӑн пек ҫӳреҫҫӗ. Вот кашни цехра ӗҫлекен артистсем тӗрлӗ, паллах, тӗрлӗ тӗслӗ. Чи кирли кашни хӑйӗн ӗҫне чунтан парӑнса пурнӑҫлать. Ҫапла ведь? Ҫапла. Чунне парса, чунне уҫса сӑнарсене калӑплать. Ку вӑл кирек мӗнле артистшӑн та, кирек мӗнле хӑйӗн ӗҫне юратакан ҫыншӑн та чи пахи, чи хакли пулса тӑрать те. Анатолий Владимирович, пирӗн пӗчӗккӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Ҫавӑнпа та ҫак фестиваль пирки ӗнтӗ нумай калаҫрӑмӑр эпир. Куракансене паллаштартӑмӑр программӑпа. Ҫав тери пуян программа, репертуар ҫав тери пуян. Тӗнчери паллӑ артистсем, труппӑсем савӑнтараҫҫӗ. Халӗ ӗнтӗ тепӗр хутченех хӑвӑрӑн куракансене йыхравласа хӑварсамӑр самантпа усӑ курса. Тавтапуҫ сире, питӗ пысӑк тавтапуҫ. Хисеплӗ куракансем, театра юратакансем, эпӗ сире тепӗр хут пирӗн театра, Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне. чӗнетӗп. Унта тӗрлӗ спектакльсем пулаҫҫӗ, тӗрлӗ жанрлӑ балет спектаклӗсем. Унта ача амӑшӗ, ача ачасем валли те, аслисем валли те тӗрлӗ жанрлӑ спектакльсем кӑтартаҫҫӗ. Унта тӗрлӗ солистсем, тӗрлӗ ушкӑнсем хӑйсен калама манса карӑм ҫӗнӗ, анчах ҫӗнӗ лартнӑ спектакльсене премьера теҫҫӗ вӗсене, премьера спектаклӗсене илсе килнӗ чи интереслӗ спектакльсене. Вӗсене таҫта кайса, таҫта Мускава кайса, таҫта Пермя кайса, таҫта кӳршӗсем патне кайса курмалла мар, вӗсем пирӗн пата килеҫҫӗ, хӑйсен пултарулӑхӗпе пире паллаштараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эп сире питӗ хамӑр пата чӗнесшӗн интереслӗ пулать пуль тесе шанас килет. Эпир те шансах тӑратпӑр, сире тепӗр учене хуявпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Куракансем хапӑлласа, кӑмӑлласа пырса курасса шанатпӑр. Тавтапуҫ пирӗн пата килнӗшӗн паян. Сире те питӗ пысӑк тавтапуҫ. Питӗ пысӑк тавтапуҫ пире, пирӗн театра, хӑвӑр студие чӗннӗшӗн. Тавах. Хисеплӗ кураканӑмӑрсем, мӗнех манӑн та ҫапларах калас килет. Оперӑпа балет театрне юратӑр, спектакльсене кайса курӑр. Театр тӗнчине, асамлӑ тӗнчене путма пултарӑр. Паянлӑха сирӗнпе эпӗ, Ольга Элемет, сывпуллашатӑп, туссем. Тунти кунччен чипер пурӑнӑр.